проводится благодаря чи молодёжный парламентди тухузва спортивный фестиваль. 16 школ будут участвовать сегодня. ГьакӀни мы начинаем. Генани галкӀмар хьуй. Не сразу приходят победы, но снова вперёд и вперёд. Вас юность настойчиво, твёрдо к спортивным рекордам зовёт. Здравствуйте, дорогие ребята, болельщики и гости нашего спортивного праздника! Мы рады видеть вас сегодня в нашей школе. Приятно смотреть на радостные лица участников спортивного праздника. А приветствует наших гостей и участников танцевальный коллектив нашей школы. Мы от души приветствуем и поздравляем всех, кто сегодня собирается выйти на старт. А собрались мы здесь, чтобы посоревноваться в силе и ловкости, скорости и выносливости, для того, чтобы поближе познакомиться и крепче подружиться друг с другом, посмотреть, что умеют наши дети и что могут наши уважаемые наставники. Этот праздник для тех, кто хочет знать, как правильно отдыхать. Организаторами сегодняшнего мероприятия являются Молодёжный парламент Сулейман-Стальского района, Российское движение детей и молодёжи, Движение первых и благотворительный фонд «Инсан». Желаем всем гостям и участникам соревнований успеха, здоровья, спортивного азарта и мастерства, ярких побед и, конечно же, самых наилучших впечатлений и добрых воспоминаний о сегодняшних играх. Мы призываем команды к честной спортивной борьбе. Пусть победит сильнейший, а в выигрыше пусть останутся ваша дружба и сплочённость. Давайте будем помнить о том, что преодолеть жизненные трудности нам с вами будет легче, если мы будем вместе. Гости сегодняшнего праздника. Помощник главы муниципального района, руководитель благотворительного фонда «Инсан» Яралиев Эльмар Хайрудинович. Председатель молодёжного парламента, муниципальный координатор «Движения первых» Сулейман-Стальского района Девлетханов Фарид Асретович. Чемпион мира по дзюдо и самбо Курбанов Рамазан Ибрагимович. Руководитель отдела просвещения и чемпион мира по джиу-джитсу Рахманов Шамиль. Слово для приветствия участников и открытия спортивного праздника предоставляется председателю молодёжного парламента, муниципальному координатору «Движения первых» Сулейман-Стальского района Девлетханову Фариду Асретовичу. Уважаемые участники, уважаемые наставники, руководство школы, ассаламу алейкум, приветствую всех. Первым делом я хочу поблагодарить руководство школы, которые взялись и на ихней территории проводить, на ихней базе вот такой фестиваль спортивный. Фестиваль спортивных игр — задача нашего движения молодёжного, чтобы наша молодёжь была сплочённой, единой, чтобы они друг друга по-братски любили, уважали друг друга, чтобы не унижали друг друга. Сегодня участвуют более 16 школ нашего района. И с каждого района мы попросили, чтобы участвовали по пять человек, участников. Для чего? Чтобы из 16 школ выбрали самых сильных в своей школе. И сегодня мы посмотрим среди них, из сильнейших будут сильнейшие. Поэтому я хочу пожелать всем крепкого здоровья, дальнейших успехов и всего самого наилучшего. Спасибо. Внимание! Равнение на государственный флаг Российской Федерации и флаг Республики Дагестан. Звучит гимн Российской Федерации. Слово предоставляется руководителю отдела просвещения и чемпиону мира по джиу-джитсу Рахманову Шамилю. Салам алейкум. Аллагь куьмек гурай виридаз, Аллагьди къуватар гурай, гзаф хъсан ихьтин кӀвалах ийизвайди. Чаз чизва мусурман мусурман лугьузвай инсан къуватдални викӀегь хьана кӀанда, кӀелдамаз тарсарани викӀегь хьана кӀанда ва вичин рикӀин духовнани викӀегь хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва: мусурман, викӀегь мусурман хийирлу я, ва адакай гзаф менфят ава ва Аллагьдиз гзаф кӀани я зайиф мусурмандилай. Анжах гьар садаз хийир ава. Инал лагьайла викӀегь мусурман, им лагьай чӀал туш сад лагьай чкадал къуватдиз викӀегь. Къуват гзаф ава маса инсанрилай гъейри, маса гьайванарни ава, чаз чизва, инсандилай гзафдиз къуват ава деведиз, ва аламраз, балкӀандиз, филриз гзаф къуват ава инсандилай. Анжах инсандин къуват сад лагьай чкадал им акьул я. ГьакӀ хьайила чун сад лагьай чкадал акьулдал къуватлу хьана кӀанда, чна чи школада кӀелзавай чирвилерал чун акьуллу хьана кӀанда, ахпани, эгер акьулдал чун къуватлу ятӀа, а вахтунда чи чанда авай къуватни, чи бедендихъ галай къуватни чаз дуьз ишлемишиз чир жеда. Эгер акьул авачиз тек са къуват ятӀа, а инсан гзаф хаталу инсан я, ахьтин инсандикай хийир жедач, я вичизни адакай хийир жедач, я вичин хизанризни хийир жедач, диде-бубадизни хийир жедач, я жемятдизни хийир жедач. ГьакӀ хьайила чна и пуд къуват агудна кӀанда сад-садахъ: рикӀин имандин къуват, илимдин къуват ва чи бедендин къуват. Эгер чна ибур вири санал агудайтӀа, чакай сад лагьайди жуваз хийир жеда и дуьньяда ва ахиратда, кьвед лагьайди чи мукьва-кьилийриз, хизанриз ва жемятдизни хийир жеда. Ва чун эгер гьахьтин кас яз хьайитӀа, масадбурини им чаз чизвайди я, им чи школада я, им чи телеба я лагьана дамахдай кас жеда. ГьакӀ хьайила чна чи сагъламвилизни килигна кӀанда. Лугьузва чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди, Аллагьди ахиратдин юкъуз сад лагьай хабар кьадай шейэрикай, вичи гайи шейэрикай сад лагьай хабар кьадайди чандин сагъвал ва гузвай къайи яд я лугьузва Аллагьди. ГьакӀ хьайила чна ганвай сагъвал Аллагьди хвена кӀанда. Ва Аллагьди Къуръанда лугьузва: ахпа квевай Аллагьди хабар кьада за гайи няметар, за гайи квез паяр куьне гьиниз ишлемишнатӀа. Гьабурукай садни язва Аллагьди гайи пай чаз им чандин сагъвал. Эгер инсанди вичин здоровьедиз, вичин сагъвилиз фикир тагуз хьайитӀа, акатай шей нез, акатай шей хъваз, чӀугваз ва са тӀимил кьван физически кӀвалах тийиз хьайитӀа, адаз сагъвал квахьда, адаз сагъвал амукьдач. Ва гьада вичин сагъвал квахьайла, Аллагьдин виликни жаваб гуда. ГьакӀ хьайила чна килигна кӀанда, за гзаф вахтара аквазва са бязи жегьилриз сигарет чӀугвазва, гьадакай са хийир авайди хьиз. Куьне са кас хьайитӀани къалура сигарет чӀугуна, адаз хийир хьана лугьузва ва лугьузва им гзаф хъсан шей я. Вирида лугьузва: эхь, гъвечӀи вахтара акатна лугьудай кас хьанач, исятда гьикӀ акъуддатӀа чизвач. Гьеле наркотикрикай ва маса шейэрикай чна ихтилат ийизвач. Инал лагьайвал, акьул им Аллагьу Таалади чаз ганвай чӀехи тир пай я. ЧӀугваз наркотикар ва я хъваз акьул квадардай шейэр Аллагьди ганвай виридалай багьа шей инсандиз. Акьулдилай багьа шей инсандиз авач. Инсандинди ва маса махлукьатрин, Аллагьди халкьнавай шейэрин, гьайванрин арада авай тафават им акьул я. Эгер чна гьа акьулни квадариз хьайила, жуваз чиз-чиз, а вахтунда чи арада тафават амукьдач. ГьакӀ хьайила, ихьтин мярекатар, ибур хъсан мярекатар гзаф. Ихьтин чкайрал чна менфят хкудна, инал лугьузвай тренерри, инал лугьузвай муаллимри ихтилатрикай хийир хкудна, тек са къенин йикъал куьтягьнавай, идалай кьулухъни инал чаз лагьанай тренерар ава, инал муаллимар ава, гьабурун патав фена, чи чандин сагъвал, викӀегьвал хуьз давамарна кӀанда. ВикӀегь хьайилани, са маса зайиф инжиклувун патахъай, зайифдикай са вуч ятӀа къакъудун патахъай ваъ. Чи Пайгъамбарди лугьузва: викӀегь инсан кьулшахралди юкьвар къадамаз масад кутазвайди ваъ, хъел атайла сабур ийизвай инсан, гьам викӀегь инсан я. Зайиф гатаз гьардагай жеда. Анжах хъел атай вахтунда сабурзавай инсан гьам эсил викӀегь инсан я. Чун гьахьтин викӀегь инсанар хьурай, илимдални тарсарани чун викӀегь хьурай, спортзалдани чун викӀегь хьурай, имандални чун викӀегь хьурай. Амин, Аллагь, Аллагь рази хьурай квелайни, организаторар, Аллагьди хуьрай квез, генани гзаф къуватар гурай, ихьтин мярекаяр тухудай. Аллагь рази хьурай. Ассаламу алейкум. Соревнования между спортивными командами объявляются открытыми. Так. Сардархуьруьлай башламишна агъадалди, и дере пад, и пуд столар, исятда фида подтягиваниедиз. Амайбур фида прыжки в место, вот дорожкадал. Всё. Ахпа вирида санал чна 100-метровкадал. кӀанзава чи иштиракна, чи участникриз чухсагъул, куьн вири атана. Чаз къе акуна самый хъсан аялрикай вуж самый викӀегь ятӀа. Куьн вири Аллагьди хуьрай, сагъ-саламат хьурай. Гила чна награжденияр авуна, и чун уже вири хъфида. Чна исятда дисциплинадикай гатӀунда, в соревновании бег на дистанции 100 метров награждается Магомедов М. Третье место. За второе место награждается Абдурахманов Г. Бег на дистанцию 100 метров, первое место награждается Алибеков. Новая дисциплина награждения в соревновании спортивных игр по прыжку в длину с места. За третье место награждается Магомедов М. За второе место награждается Эседуллаев И. Эльмара Яралиев. Награждаем. И, наконец, первое место по этой дисциплине Абдурахманов Рамазан Алиевич. Последняя дисциплина по подтягиванию на перекладине. Сегодня у нас два вторых места. Первое, второе место получает Идрисов М. Шамиль Рахманов. Второе место Абдуллаев А. Первое место по подтягиванию на перекладине Мухрабов. Сегодня наших наставников тоже решили поощрить благодарственными письмами, которые работают с молодёжью, вкладывают свои усилия, помогают нам, своим директорам и всем тем, кто работает с молодёжью. Сегодня хочу выделить благодарственным письмом Османова Марселя. Марсель муаллим. Так, второе благодарственное письмо вручим Ильязбекову Али муаллим. Третье благодарственное письмо вручается Агамирзоеву Агамирза муаллим. Без вас никак. И сегодня мы хотим выделить благодарственным письмом директора школы, который не первый год поддерживает и помогает, все мои проекты поддерживает, никогда нет не говорит. Это Селимов Муслим Максимович. Всех хочу поблагодарить. На этом мы не останавливаемся, будем в дальнейшем проводить подобные мероприятия, соревнования, фестивали, чтобы наша молодёжь всегда была первым, как мы являемся в движении первых. Будем их сплочать, чтобы они улучшались, друг друга узнавали и каждым разом проходили сильнее. Спасибо всем.